Madam, misie, bonswar, bienveni dan sa zournal an kreol morisien. Nou get bann tit ki pe dominn laktialite azordi. Apartir 1 zilye, bann restriksion saniter par rapor a mask ek rasanbleman pou sanze. Ou pou kapav gagn taler tou bann detay dan deklarasion Premie Minis dan zournal 19h30. Moris finn solisit soutien de bann pei vwazin kouma Zimbabwe ek Madagaskar par bie la FAO pou konfront mank de bann veteriner dan Moris. Ena enn lavi de forte houle, lamer li pou for e bizin fer bien atansion, lamer pou olez pandan bann prosenn er. Mauritius Revenue Authority li pre pou fer peyman enn alokasion mansiel 1000 roupi a tou bann seki zot reveni brit napa depas 50 000 roupi de lemwa prosin. Se enn mezir for bidze 2022-2023. Ek deor dan Lamerik finn retrouv lekor 46 dimoun dan enn kamion dan Texas. Madam, misie, mersi pou fidelite. Apartir 1 zilye, bann restriksion saniter par rapor a mask ek rasanbleman pou sanze. Ou pou kapav taler swiv deklarasion Premie Minis dan zournal 19h30 ek osi Minis Kailesh Jagutpal ek Zouberr Jumai ki bann invite zournal televize 19h30 konsakre a bann modifikasion par rapor a COVID-19. Donk, randevou 19h30 dan zournal televize. Dan sa zournal la, nou pe abord aswar bann defi ki pe prezante dan sekter lelvaz. Moris finn solisit soutien de bann pei vwazin kouma Zimbabwe ek Madagaskar par bie la FAO pou konfront mank bann veteriner dan Moris. Ena anefe enn lien direk ant sekter lelvaz ek enn prezans insifizan a ler aktiel de sa bann spesialis la, kot nou ki ena osi enn rol kle ki zot asime pou labonn sante de bann zanimo e osi fer bann analiz ki bien inportan. E bizin kone ki lamedsinn veteriner, li res enn domenn bien konpetitif. Nou lekip finn al kot enn elver dan Grande Retraite pou enn konsta frekans alakel bann servis bann veteriner, bann dimoun la bizin. Reportaz. Inkirzion dan trintrin bann ram fol dan Grande Retraite. Chumky ena 2 mwa. Li pli zenn 13 vas sa lekiri la e li bizin plis latansion ek swin. Lafami Ramfol angaze dan elvaz bann zanimo depi 25 an. Okip lasante sa bann bet la, li pa de tou repo, se enn responsabilite permanan kan nou pa kapav prevwar kan enn zanimo li pou malad ek pou bizin solisit pli vit posib servis enn veteriner. Parfwa pena veteriner dan leswar, ek bizin atann landime gramatin, swa landime lazourne ki bann la vini. Parfwa noumem nou bizin trase, nou bizin fer nou bann zafer par noumem. Par exanp, bann inzeksion, swa noumem nou fer par noumem. Parfwa li kapav bann problem dirzans, kot so zanimo pa pe kapav met ba, li gagn bann problem prolaps, kot li pou bizin enn veteriner toutswit. Si li pou atann tro boukou letan, li kapav perdi so zanimo. E zanimo, se kan zot pe malad, zot bizin veteriner la toutswit. Si zame li ena enn emergency, kouma nou gagn prolaps, nou pe gagn profuse bleeding, nou ena enn poisoning, nou ena bann burning, oubien nou ena bann dystocia, seki nou dir zanimo pa pe kapav met ba, lerla, normalman, li vinn enn emergency, li bizin veteriner toutswit. Enn veteriner, li pa okip zis lasante bann zanimo, me osi enn kontrol akri o nivo zot tretman ek li fer bann analiz. Avek enn mank veteriner dan Moris, sekter lelvaz, li direkteman inpakte. Minister Agro-Indistri finn lans enn lapel a Zimbabwe atraver FAO pou palie mank bann veteriner dan Moris. Kapav pran lasistans avek ninport ki pei kot zot kapav avoy nou bann veteriner pou kapav travay. Ok, par exanp, Zimbabwe, bann medium term ek sustainable, se plito bann fils du sol ki nou kapav donn bann scholarship pou zot al fer veteriner, zot vini, nou ogmant le nonb de scholarship ki nou done. Dan Liniversite Moris, prodiksion animal inkli dan tou bann program detid fakilte agrikiltir, ena anviron enn kinzenn. Me domenn medsinn veteriner, li res bien konpetitif. Nou ena teknisien ki kapav siport sa lindistri la. Me biensir, ena enn sipor esansiel osi o nivo lasante animal, se plis bann veteriner ki fer sa. Donk, me nou osi, nou pa met sa kantite lanfaz la dan le sekter veteriner, parski nou bizin boukou de resours. Petet le meyer exanp qu'on a vu resaman, sete lakolaborasion ant le sekter prive, veteriner e piblik pou fer la sterilizasion de sien. Donc, si on peut trouver un modus operandi dans cette façon-là, je pense qu'on pourra avoir assez de vétérinaires à l'île Maurice. Alor ki elvaz bann zanimo li enn pilie stratezi gouvernman pou sekirite alimanter, sa sekter la fer fas a bann defi. Bann elver pe pled aster la pou gagn plis formasion pou zot kapav plis konpran bann teknik permet zot swegn pli vit posib enn bet malad. Dan tit, nou ti pe dir li, ena enn avi de forte houle ki an viger dan Moris, enn trin de houle ki energetik, 4 a 6 met azordi depi sidwes, ki pe inflians la haute mer. La haute mer, li pou for ek li pou vinn bien for ek houlez pandan bann prosenn er. E mem si bann sorti an mer zot dekonseye, ti ena boukou Morisien ki finn profite pou admir bann gro vag, me biensir de lwin, e zisteman se bann zimaz bann gro vag ki nou lekip finn ramene azordi. Nou ti pe koz enn mezir for de bidze 2022-2023, peyman enn alokasion mansiel 1000 roupi a tou bann seki zot reveni brit napa depas 50 000 roupi. Mauritius Revenue Authority li pre pou soumi a exekision de lemwa prosin. O total, ena 350 000 benefisier ki pou profit de sa mezir ki pou kout a gouvernman 4,6 miliar roupi. Nou pou gagn bann modalite de sa CSG Monthly Income Allowance dan sa reportaz ki pe vini. La Mauritius Revenue Authority finn finaliz bann modalite pou peyman CSG Income Allowance apartir ziliet 2022. Anonse dan dernie bidze, li konsern versman mansiel de 1000 roupi a sak anplwaye dan le piblik ou le prive ek bann self-employed ki zot reveni brit ou gross income li pa depas 50 000 roupi par mwa. La MRA pou fer le paiement du CSG allowance, income allowance, pandan enn peryod de 12 mwa. E osi, pou ena enn peyman de 1000 roupi pou le end of year bonus, setadir 13 peyman an tou. Le paiement se fera directement dans le compte bancaire du bénéficiaire. Nou pa pou demann bann salarie ou bann self-employed fer aplikasion. Pa bizin soumet form aplikasion. Seki nou pou fer, seki nou pou servi informasion ki nou deza ena o nivo de la MRA pou determinn elizibilite. Pou ena 350 000 benefisier, sakenn pou gagn 13 000 roupi lor enn an. Sa alokasion la pe kout a gouvernman 4,6 miliar roupi. Bann sindikalis pe akey li favorableman avek enn ey egalman lor laprosenn konpansasion salarial. Zordi, kan gouvernman vinn ed bann travayer ki oba lesel, e biensir, kan nou koz sa 1000 roupi ki pe done la, li enn pwin extrememan pozitif, me nou kone ki nou ena seki nou apel salary compensation, negosiasion salarial, pou koumanse an desam e zanvie, le gouvernman finn fer nou konpran ki li pou ena enn kiksoz pou konpanse ankor adisionel. A signale ki la CSG Income Allowance pou exanpte de l'income tax, de la NSF contribution e du HRDC levy. Bann ki zot kont banker li pa anrezistre a la MRA kapav fer li tre prosennman lor le sit web de lotorite fiskal ek pase le mwa de ziliet, le peyman de sa alokasion la pou fer o debi de sak mwa. Nou retrouv ou pou laswit sa zournal la apre sa paz reklam. Retour dan sa zournal, nou koz aster la sa fami ki finn pas par bann eprev lavi pou azordi vinn propriyeter enn lakaz. Latant ti long pou lafami Bernard apre ki li finn fer enn demann avek NHDC an 2010. Se apre 12 an ki li finn gagn enn lakaz. Avan ki li koumans sa nouvo depar, biento dan Dagotier, lafami Bernard finn resevwar lavizit Steven Obeegadoo an so kapasite Premie Minis par interim yer dan larezidans Briqueterie dan Port-Louis, akot li ti pe lwe, lafami Bernard ti pe lwe an se moman enn lakaz, enn lakaz kot koup Bernard. Zot napa fini aster la remersie gouvernman pou bann zefor ki finn fer pou reponn rapidman a reket apre enn lanket dan NHDC. Reportaz. An 18 an, koup Bernard finn demenaze 11 fwa. Bann sezon finn ansene, bann zour osi, koup la pa finn bes lebra. Enn sitiasion ki pa ti fasil osi pou so tifi. A sak fwa ki mo sanz lakaz, e mo fer lapriyer ki mo gagn kwin pou mwa. Si gouvernman la, se mem ki'nn ekout mo lapel, ki'nn pran li an konsiderasion. Me mo dir li mersi. Remersi minis, le Premie Minis, e gouvernman osi. Se gras a zot ki zordi mo pe gagn enn lakaz. Parski tou le lane nou demenaze. Tou le lane nou gagn problem e mo tifi osi, li sanz lekol. Nouvel ki nou gagne zordi, sa inn vreman tous mwa. An 18 an, koup Bernard finn demenaze 11 fwa. Bann sezon finn ansene, bann zour osi, koup la pa finn bes lebra. Enn sitiasion ki pa ti fasil osi pou so tifi. A sak fwa ki mo sanz lakaz, e mo fer lapriyer ki mo gagn kwin pou mwa. Si gouvernman la, se mem ki'nn ekout mo lapel, ki'nn pran li an konsiderasion. Me mo dir li mersi. Remersi minis, le Premie Minis, e gouvernman osi. Se gras a zot ki zordi mo pe gagn enn lakaz. Parski tou le lane nou demenaze. Tou le lane nou gagn problem e mo tifi osi, li sanz lekol. Nouvel ki nou gagne zordi, sa inn vreman tous mwa. E mo bien kontan. Sa ka la ki finn trete an irzans, se enn zes solidarite gouvernman an kolaborasion avek sosiete sivil, selon Steven Obeegadoo, an so kapasite Premie Minis par interim yer. Nou latansion finn atire par enn ONG, lorganizasion Sai Baba, ki finn rakont nou listwar de Misie Bernard. Nou ena leplezir dir zot ki lemwa prosin, nou pe tap premie kout pios dan le gran proze de konstriksion de 12 000 lakaz ki bizin konplete disi 2024. Se nou langazman. Se a Dagotiere ki lafami Bernard pou demenaze biento, enn demenazman pou debon dan so lakaz pou limem. Anou al vakwe asterla dan laveni Sivananda ki finn ouver konpletman depi gramatin a bann izaze larout. Inogirasion finn fer par minis Infrastriktir Piblik, Bobby Hurreeram. Li ti akonpagne de Ashley Ittoo, depite Larezion, Pravin Rambun, mer Vacoas-Phoenix, ek bann reprezantan RDA, ainsi ki François Grandcourt, ladzoin o sef komiser de Rodrigues, ek PPS Francisco François. Sa larout la, li relie Jumbo Phoenix a Saint-Paul ek li fer 2 kilomet de lon ek fer parti enn gran proze o kou 395 milion roupi. Aveni Sivananda ki 2 kilomet finn konpletman ouver pou sirkilasion depi zordi gramatin. Enn soulazman pou bann otomobilis ki pe vinn depi Vacoas ek diriz ver Phoenix ek Port-Louis. 95 poursan bann travo finn konplete. Sa santie la form parti proze Palmerston ki'nn kout 395 milion roupi. Larout la, li pran depi Saint-Paul, li al ziska Jumbo, anviron, lor enn longer de anviron 2 kilomet. Larout Sivananda egzistan, aktielman, inn servi pou le proze de metro. Bann veikil ki pe sorti depi Vacoas, mintnan, zot pou pas direkteman, tou drwa, sou le flyover, pou al direksion Jumbo, Port-Louis e Vacoas, e Phoenix. Ok? Bann veikil pa pou bizin servi sa traffic diversion la, pou al an direksion de Phoenix, Port-Louis e Jumbo. Me bann veikil ki pe sorti Vacoas, pou al an direksion de Palmerston, Phoenix, zot pou touzour bizin anprint sa traffic diversion la. Bann travo ti koumanse an out 2020 ek zot pou termine sa mwa la. Minis Infrastriktir Nasional, Bobby Hurreeram, dir ki otorite zot satisfe. Mintnan, bann izaze de larout ki pe sorti Phoenix, ki pe al ver Port-Louis, lontan, zot bann kamarad pou rapel ki ti ena enn fe de signalizasion isi, boukou trafik ti pe bloke la, li pou enn free flow e li pou azout a konfor de bann otomobilis kan zot pe roule. E osi, kan finn rekonstrir sa larout la, nou finn rekonstrir li o norm internasional avek so bann shoulder e de lane dan bann dimansion ki bizin. Partou kot metro pe pase, devlopman pe vini, lamodernite pe vini, e bann infrastriktir pe et ameliore pou le konfor de tou bann Vakoasien, de tou bann abitan de Vacoas-Phoenix. E sa ankor, sa vinn demontre ki so gouvernman, li travay pou le devlopman di pei. Minis Bobby Hurreeram, li pe antreprann sa bann travay la avek brio, e nou, antan ki sitadin de lavil de Vacoas-Phoenix, nou remersie li ek le gouvernman ki sa gro travay formidab ki li pe fer o nivo infrastriktir la. François Grandcourt, adzwin sef komiser Rodrig ek PPS Francisco François, finn dir ki se enn lokazion pou pran konesans bann proze dan Moris ek bann prosedir. E nou, sirtou a Rodrig, azordi, nou osi, nou ena bann travo douvraz ki pou bizin fer, travo piblik, e mo panse nou pou esey kalk enn tipe lor seki pe fer a Moris, kouma nou kapav adapte li dan Rodrig. Atraver reouvertir sa larout la, trafik pou vinn pli fluid dan sa parti sa rezion la. Enn pas piblisite. Nouvel Deor finn dekouver enn kamion ki transport bann migran yer. Ti ena 46 kadav dan sa remork la, dan San Antonio, dan Texas, apre enn lazourne fort saler ek finn aret trwa dimoun, seki bann otorite finn dir se enn de bann pli trazik dekouvert lie a imigrasion klandestin sa bann dernie lane la dan Lamerik. Nouvel letan aster la, enn avi de fort houle ki an viger dan Moris, valab ziska le 1er zilye. Enn antisiklonn ki pe evolie o sidwes Maskaregn pe mintenir enn letan fre lor nou rezion. Tanperatir minimal pou anviron 2 degre inferyer a lamwayenn ek varye ant 12 e 15 degre lor plato ek 17 ek 20 degre lor rezion lakot. Botan demin, tanperatir maksimal pou anviron 2 degre inferyer a lamwayenn sezonier ek varye ant 20 ek 22 degre lor plato ek 24 ek 26 degre lor litoral. Divan sides anviron 25 kilomet par er avek bann rafal ki atenn 50 kilomet par er. Lamer pou bien for, piblik bizin fer bien atansion e napa sorti. Kouse soley pou 17 er 41, leve soley demin 6 er 45. Madam, misie, mersi pou latansion. Pas enn bonn sware, nou retrouvem semenn prosenn. Orevwar.